pîyê xo ra vajî. Nika dinya bi anîya kam esto, kam çin o, belediye, büyükşehir başkanı toplanmış bîyê. Mesela xo qesey kenê. Pîyê xo ra vajî, Türkiye de jî belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı esto, wurzeno ra vano, baw, baw, şima se xebetînê, no se her kam ne, maşallah, maşallah, pîr û pak ê şima. Bravo, bravo şima ra, maşallah şima ra vano. Îna jî vindenê, nîya qayt kenê, vanê, baw, baw, ma zaf nêxebetînîme. Miletê ma o tertemîz o, pîr û pak o, ha. Pîyê xo ra vajî. Ha, şima fam kenê? Miletê ma vano, yanî pîr û pak o. Ma zaf nêxebetînîme. He, pîyê xo ra vajî. Milet korê xo rê, lengê xo rê, lasê xo rê, kerrê xo rê wayîr vejîno. Her çîyê xo rê wayîr vejîno. Ma Kirmancû rê se vîyo, ça nîyarîme ez nêzonon, ça wayîr nêvejîme. Na cenet zof dinya de cayê de çin o. Jê na Munzur zof cayê çin o. Ma se keme? Her çî erzeme ta, çike kut ra ma dest erzeme ta, roze yena, na woytka ra birina de sona, bena jüaye sona, her çî werte ra darîno we, ora dime, ha, belka ma na dina ra soma ama domona ma, ma dima kifir kenê. Ama ma ke nîya kerd, ma o kifir haq keme. Mi qida. Qaytê, Zazakî vano, Türkçe söylüyorum. Kurmancî qesey dikim. Rica ediyorum babam benim ya, Allah rızası için etrafınızı temiz tutun, çöpleri atmayın. Bak, Türkler çok güzel bir çözüm bulmuşlar. Daha geçen gün gördüm, bir duvara yazmışlar, "Buraya çöp döken eşektir." Ey Munzurum. Benim yıllardır atalarımın acılarına şahit olmuş kutsal nehrim. Dersim'in kutsal kalbi. Ne olmuş sana böyle? Neden kirletmişler ki seni bu şekilde? İnsanlarımız neden değişmiş? Neden inançlarına eskisi kadar sahip çıkmıyorlar artık? Neden bu haldeler? Ben de bilmiyorum.